screen. You cannot imagine, we are now on day 13 since we start. So you see that we are moving fast, and for the people who were not even interested with the language, they were sitting, they keep talking to others, they keep sitting on Legalize. But you guys, you take your few hours and they join with others. You can see that the fruit of your patience, this is how maybe you are going to be rewarded. To be rewarded is to be able to speak the language, is also to be able to join the big community with millions of people in different parts of the world. So, on our today 13 lesson, I tried also to give you some pictures. With these pictures, we can see the action by yourself. So the reason here I say, let's learn by images. From the image, we can learn. So last week, maybe Thursday, I tried to introduce something relating to participle. The participle is maybe the action which is being done by someone, or also the action which has been done or is being done. There is an actioner, someone who is doing, and also there is an action which is being done. So the two things are differentiated by some parts of the word. So let me try to go through this first image. You see, there is a cup of wine, there is a cup of water, which was put somewhere. And there is a someone who was shaking the hand, who was the hand which was approaching the glass. So this is because it's something which is not yet done. It is something which is in the future. You see, that's why you see li trinkos akvon. Trinkos, as you see, os, the finaĵo os, it shows it future. Something is in the future, which says he will drink water. Li trinkos akvon, because if you see, the water is in front of him. The water is not closer to him, is in front of him. So he say, li trinkos akvon. But the second image, you see, he's drinking. It's the action which is being done on that time. There I can see li trinkas akvon. He's drinking water. You see that the picture, someone is drinking. There you can see li trinkas akvon, as this is a present because the action is being done on that time where we speak. There is also an action. The glass now is empty. There is nothing, and the glass is in back, which shows that it's something which is past. So if something is past, you know that we are going to use the finaĵo is to show that this is action which is already past. There you can see li trinkis akvon. He drank water. He drank water. So the two here, the three pictures, they have a meaning. So if we try to convert them and put them into a participle, you can see someone who is going to drink something, someone who will drink in the future, we call it trinkonta, trinkonta. Someone who is going to drink maybe in the future, if we put the meaning came trinkonto. Trinkonto is maybe a drinker in the future, someone who will drink later, the person who will drink that, and someone who is drinking at the time where we are speaking, we call him Trinkanto. Trinkanto. Trinkanto is someone who is drinking water in that time. But if something which is going to happen in the future, we say trinkonto. But if it's someone who is drinking right now, we call him trinkanto. But someone who has already drink water, we see trinkinto. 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 You see, these are the names. Trinkinto is someone who has already drink water. Trinkinto means the action is already. Trinkinto. Trinkinto is maybe, for example, you find water was drinken. And you say, "Who drank this water?" I will say, "No, it's Aminata." So Aminata, because he drank water, is trinkinto. But if you find Pardon. Trinkinto, ça veut dire finir de l'eau, finir de boire de l'eau. Donc, c'est le finir de l'eau. Oui. Le buveur, c'est le buveur de l'eau. C'est le buveur de l'eau. C'est l'eau qui a bu. C'est l'eau qui a bu. Ah, ok. Oui. Mais quand on dit trinkonto, trinkonto, ça sera le buveur qui va boire. But here we see trinkonto, trinkanto. This is the action, someone who's doing this. But if in inaction, alors, if you can take about water, before we were talking about someone, so let's talk about water. Water will be drunken. How can we say? Trinkonta akvo. Akvo which will be drunken. But trinkanta akvo is water which is being drinken. Drunken. The water which is being drinken. Trinkita akvo is water which has already drunken. You see that this is the past. So if we are talking about water, there we can use trinkata, trinkita, trinkota. But if it's someone who's doing the action, we say onta, inta, ont. So the difference is N. You see that we have omitted N to show that this is a participle, past participle. But if it's a present participle or active participle, we say anta. So in Esperanto, this is the way we can express inaction, or it's a way also where we can just trying to show the things which is being done in that time. In that time. J'allais demander, si c'est une fille, on doit aussi accorder, genre, on doit dire trinkantino, ou soit on dira seulement trinkanto. Non, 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 non. Non, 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 non. Trinkanto, ça reste comme ça. Reste comme ça. Si c'est une fille, ça va rester comme ça. Okay, so let's also see on other parties. I have already also put in some images and say it's better also to know some bodies parties. Hein, savoir les parties du corps, c'est important. So the first picture, as you can see, is maldekstra. Maldekstra is left. Left. Your left hand. Dextra is your right hand. Your right hand. Maldextre, deux mains. Non, non, c'est à gauche. Dextra à droite. So it's not the picture, it doesn't show the fingers. No, no. It's the direction. The first hand, it is on your left. And the second picture, the hand is on your right. So maldekstra is the direction. This is the left. Dextra is your right. Moi, j'ai pas compris, hein. Tu n'as pas compris? Tu n'as pas compris? Ouais, j'ai pas compris. Je disais les deux photos ici, ça montre la direction. Ça ne montre pas les mains. Les mains, ici, il y a des mains, mais il y a un main, donc, qui est lisible. Elle se trouve à gauche. Alors, quand on dit à gauche, c'est maldextra. Et si on dit à droite, c'est dextra. Est-ce que tu as compris? D'accord. OK. Alors, dorso, it's your, how do you call it? Dorso, it's your back, the back on your, it's your neck. It's not your neck. Huh? You can see a picture, the picture, the part from your, where you can put your belt and your stomach. So on your back, there we call it dorso. Sango, it's a blood, blood. Corpo, corpo is your body. Corpo is body. Korpa partoj, part of the body. Mentono, mentono is the part from your neck and your head. Where we can just put your barber, where you can find barbers. We call it mentono. Orelo, orelo is your ear. Ungo, what is ungo? Ungo, I'm not sure. I think we'll check. Piedo, piedo is your leg. Frunto, frunto, it's in your face. The place on the near your eyes is. Ungo means nail. What? Nail, nail. Le nez. Ah, OK. Alors, la forme ici. So it's a nose. Ungo is your nose. Eh? Thank you so much, Zainabu. Is Zaina? Nail. Oh, okay. Nail. It's a nail. Ungo is your nail. At the part. So hararo is your ears. Ear. Krulo is your leg. Dento is your teeth. Buŝo is your mouth. Muskodo, muskolo. Muskolo is muscle. Your muscle. So I think I try to download some pictures, and I think I didn't succeed because the picture were not clear. So I'm trying to find a good book where I can get some nice pictures, because it's better also for you guys to start knowing some images, some part of the body, some part of the thing, so that you can be able also to identify, because the grammar is starting where we live. So if we know the house, we know this is a car, we know this is the cat, this is also part of the grammar. So I think also it's better to start putting in our presentation some pictures, so that you can also be able to start identifying and then knowing them. So that's why I say we can learn by picture. Lernu per bildoj. Study, or you study per pictures. So with the two, let me give you a text. So with this text, I'm going to maybe to call you and try to learn to, we are going to try to read together. So let me try to read first. The text is en eksterlando. It is en eksterlando. In outside. The meaning is in outside. Outside. À l'extérieur. So we have two people. We have Sinjorino Hom kaj Raflo. There are two people who met outside. So, Sinjorino Hom diris: "Hello, Evan, Eva Hom." "Hello, Eva Hom." Ralfo: "Saluton, panjo. Kiel vi fartas?" "Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnoj vi nek skribis, nek telefonis. Rakontu, kio nova?" "Pardonu al mi, panjo, sed mi havis tiom da laboro, ke mi ne trovis tempo. Sciu, ke mi laboras pli ol miaj tieaj amikoj. Dum la mateno ni ĉiuj iras al la lernejo. Sed por ili la posttagmezo estas libera, kaj ili povas aŭ promeni aŭ studi. Mi ĉiam laboras por havi pli da mono." "Nu, jen io nova. Mia filo laboras. Mi do povas sendi al vi malpli da mono." "Ne faru tion. Mi instruas la francan lingvon, tial mi povas vojaĝi tra la lando. Vi ja scias, ke vojaĝado per trajno estas Svisio, ke vojaĝado per trajno estas multekosta afero, eĉ por gejunuloj, sed per ĝi oni pli rapide vojaĝas ĉien. Mi jam malkovris la tutan sudan Germanion. Eĉ en Aŭstrio kaj Svisio mi estis. Kia beleco, panjo! Mi estas feliĉa. Studadi kaj vojaĝadi, kia plezuro!" "Vi do estas kontenta?" "Jes, tre. Bonvolu saluti paĉjo kaj Ella. Mi ofte pensas pri vi ĉiuj. Ĝis revido! Fartu bone! Ĝis revido kaj ne forgesu telefoni aŭ skribi de tempo al tempo." So, guys, this is our text. So I'm going to invite two people who are going to read for us. The first one is Najma, and the second one is Sainabu Ba. So Najma is Sinjorino Hom, kaj Zainabu is Raflo. So I'm inviting to unmute and start reading. Hello, Eva Hom. Hello. Zainabu? Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnojn vi nek skribis, nek telefonis. Rakontu, kio nova? Are you guys getting her? Kio nova? Are you following or you are just busy with other things? We are reading. No, I was listening, but I was not getting her. Do you see the presentation? Do you see the presentation? If you see it, we have two people here. The first one is Signorino Hom, and the Signorino Hom is Najma. The second one is Raflo. Okay. Is you. So can you start? You start again. Hello, Eva Hom. Saluton, panjo. Panjo. Kiel vi fartas? Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnojn vi nek skribis, nek telefonis. Rakontu, kio nova? Pardonu al mi, panjo. Ne panjo, panjo. sed mi havis tiom da laboro, ke mi ne trovis tempon, tiel ke mi laboras pli ol miaj tiaj amikoj dum la mateno. Ni ĉiuj iras al la lernejo. Sed por ili la posttagmezo estas libra, kaj ili povas aŭ promeni aŭ studi. Mi tiom laboras por havi pli da mono. Nu, jen io nova. Mia filo laboras. Mi do povas sendi al vi malpli da mono. Ne firu tiom. Mi instruas la franca lingvo, tiel mi povas vojaĝi tra la lando. Vi ja scias, ke vojaĝado per trajno estas multekosta afero. I por dignuloj, sed per ĝi oni pli rapide vojaĝas tien. Mi jen malkovris la tutan sudan Germanion. Ĉe en Aŭstrio kaj Svisio mi estis. Kia beleco, Penjo, mi estas feliĉa studadi kaj vojaĝadi, kia plezuro. Vi do estas kontenta? Jes, tre, jes, tre. Bonvolu saluti paĉiton, I don't know. Kaj Ella, mi ofte pensas pri vi ĉiuj. Ĝis revido, fartu bone. Ĝis revido, kaj ne forgesu telefoni aŭ skribi de tempo al tempo. Dankon, I think Zainab, you should make a lot of practices. It shows that relating to pronunciation, you don't know how to differentiate c kaj ĉ. This is also another challenge. You can see we are on now day 13. I'm encouraging you to take notes and to revise so that you can be on the same plate with others. So let me call Sarah is going to be Signorino Home, and Miss Aminata Jawara is going to be Raflo. Can you please? Okay. Alo, Eva Home. Saluton, panjo. Kiel vi fartas? Saluton, panjo. Kiel vi fartas? Sarah? Sarah? Oui. Alors, Allô, Eva Home. Ma connexion n'est pas trop bonne. Allô? Okay. You can start. Ah, ça marche pas. Aminata Jawara, can you start? Yes. Can we start? Aminata, you are Sinjorino Home. Kaj Zara is Ralfo. Allô, Eva Home. Mi Ralfo? Yes. Okay. Okay. Hello, Eva Home. Saluton, Pagmo. Panjo. Panjo, kiel vi fartas? Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnoj vi nek skribas, nek telefonas. Rakontu, kio nova? Pardonu al mi, panjo, sed mi havis tiom da laboro, ke mi ne trovis tempon. Sciu, ke mi laboras pli ol miaj tiaj amikoj. Dum la matenon ni ĉiuj iras al Do, okej, nu, ĉe ajo nova, mia filo laboras, mi do povos sendi al vi malpli de mono. Hello? Sarah? Allô? Maybe it's a connection problem. I don't know. Ma connexion a un problème. Oh, yeah, that's it. Allô? Hello? We can see. I can hear you very well. Vous avez dit quoi, Patrick? On vous entend. C'est toi qui es en train de lire. Ouais. Ne faru tion, mi instruas la francan lingvon. Kial? Vojaĝi tra la lando. Okay, Eĉ por... Pardon? Yeah, it's okay. C'est bon, c'est bon. I think I can see that there is a challenge of internet connectivity. But from the Sarah side, let me pick Alassane, since you are in the same country with Aminata. I think your internet is stable. So Sinjorino Home is Aminata, Ralfo is Alassane. Okay, so we start? Yeah, you can start. Okay. Hello, Eva Home. Alassane. Hello. Yeah, I think Alassane is also having challenge of internet. So let me replace Alassane with Ibrahim Mugisha. Ibrahim Mugisha, you are Sinjoro Ralfo, and Aminata Jawara is Sinjorino Home. Can you proceed? Okej. Halo, Everhome. Saluton, panjo. Kiel vi fartas? Vi demandas tion al mi de pli 3 semajnoj. Vi nek skribas, nek telefonas. Rakontu, kio nova? Pardonu al mi, panjo, sed mi havis tiom da laboro, ke mi ne trovis tempon. Sciu, ke mi laboras pli ol miaj tieaj amikoj. Dum la mateno ni ĉiuj iras al la lernejo. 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 Sed por ili la posttagmezo estas libera kaj ili povas aŭ promeni aŭ studi. Mi tiam laboras por havi pli da mono. Nu, jen io nova. Jen, nun, jen. Nun jen. Nu, jen. Nun jen. Jen io nova. Mia filo laboras. Mi do povas sendi al vi malpli de mono. Ne faru tion. Mi instruas la francan. Mi instruas. Mi instruas. Mi instruas la lingvon. Tial mi povas vojaĝi. Vojaĝi. Vojaĝi tra la lando. Vi ja scias, ke vojaĝado per trajno estas multekosta afero. Eĉ por Eĉ. Eĉ por gejunuloj, sed per ĝi oni pli Per ĝi, sed per ĝi. Sed per ĝi oni pli rapide vojaĝas ĉien. Mi jam malkovris la tutan sudan Germanion, eĉ en Aŭstrio kaj Svisio mi estis. Kia beleco, panjo. Beleco. Beleco, panjo. Mi estas feliĉa studadi kaj vojaĝadi, kia plezuro! Vi do estas kontenta? Jes, tre bonvolu. Jes, jes. Jes, jes, tre, jes, tre bonvolu saluti Poĉjon kaj Ella, mi ofte pensas pri vi ĉiuj, ĝis revido. Fartu Ĝis revido. Ĝis revido. Fartu bone. Ĝis revido, kaj ne forgesu telefoni aŭ skribi de tempo al tempo. Thank you so much for Yes, sir. Sir, I'm around. I was using earpiece. That was the problem. Oh, so now you are back. I'm back, yes. I can read with somebody else. Okay, thank you. So, Alassane, I can see someone's name is Esperanto. So, Sarah, is now your internet connectivity good so that you can read together with Alassane? Ouais. Okay, so Alassane, you are seeing Home kaj Zainabu. Zainabu. Allô? Moi, je suis Ralfo. Allô? Yes, what? Yes. Yes, who is starting? Yes, who is starting? Sarah is Sarah, can you proceed? Sarah, can you proceed? Allô, allô, Eva, Eva Home. Saluton, saluton. Saluton, panjo. Saluton, panjo. Kiel vi fartas? Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnojn vi nek skribis, nek telefonis. Rakontu, kio nova? Pardonu al mi, panjo, sed mi havis tiom da laboro, ke mi ne trovis tempon, ĉu ke mi laboras pli ol miaj amikoj dum la lernejo, sed la posta okazo libera kaj mi tiel laboras por havi pli da mono. Nu, jen io nova. Mia filo laboras. Mi do povas sendi al vi malpli da mono. Ne faru tion. Mi instruas la francan lingvon, tial mi povas vojaĝi tra la lando. Vi ja scias, ke vojaĝado per trajno estas multekosta afero eĉ por geniulo, sed per ĝi oni pli rapide vojaĝas ĉien. Mi jam malkovris la tutan sudan Germanion, eĉ en Aŭstrio kaj Svisio mi estis. Kia belego, panjo! Beleco. Kia belego! Beleco. Kia beleco, panjo! Mi estas feliĉa vojaĝadi. Kia plezuro! Plezuro. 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 Vi do estas kontenta? Jes, tre. Bonvolu saluti paŝon kaj Ella. Mi ofte pensas pri vi ĉiuj. Ĝis revido, fartu bone. Ĝis revido, kaj ne forgesu. Je vois pas Patrick. Ĝis revido, kaj forgesu telefoni aŭ skribi de tempo al tempo. De tempo al tempo. Dankon, karaj. Do, mi volas legi, por ke vi bone sekvi kaj komprenu, kion eble oni parolas. Do, la teksto nomiĝas En eksterlando. Sinjorino Hom. Halo, Eva Hom. Halo estas kiel saluton, Eva Hom. Saluton, panjo. Kiel vi fartas? Panjo signifas mother, mom. Saluton, mom. Kiel vi fartas? How are you? Vi demandas tion al mi? Are you asking that at me? Or are you asking that to me? Vi demandas tion al mi? De pli ol 3 semajnoj vi ne skribis. Now more than 3 weeks without writing to me or nek telefonis. Or you are 3 weeks now without telephoning or without writing to me. Rakontu, kio nova? What news? Pardonu al mi, panjo. Excuse me, mom. Sed mi havis tiom da laboro. But I had a lot of work. Ke mi ne trovis tempo. That's why that I didn't have time. Sciu ke mi laboras pli ol miaj teaj amikoj. You have to know that I work very hard, more than other friends. Dum la mateno ni ĉiuj iras al la lernejo. During the morning, I go to school. Sed por ili la posttagmezon estas libera. But for them, the afternoon is the free time. Kaj ili povas aŭ promeni aŭ studi. They can just move or they can study. Mi tiam laboras por havi pli da mono. That's why I work hard so that I can get a lot of money. Nu, jen io nova. Oh, now I see the news. Mia filo laboras. My boy works. Mi do povas sendi al vi malpli da mono. So that I don't have time. Mi do povas sendi al vi malpli. So now I can send you a few money to you. Ne faru tion. Don't do that. Mi instruas la francan lingvo. I teach the French language. Tial mi povas vojaĝi tra la mondo. That's why I can travel in the world. Vi ja scias, ke vojaĝado per trajno estas multekosta afero. You have already known that to travel in the train, the cost is very high. Eĉ por gejunuloj, even for youngest. Sed per ĝi oni pli rapide vojaĝas ĉien. But with it, you can just travel the world quickly. Mi jam malkovris la tutan sudan Germanio. I've already discovered the whole south of Germany. Eĉ en Aŭstrio, even Aŭstrio and Switzerland mi estis. Kia beleco! What beautiful! Panjo, mom. Mi estis feliĉa. I'm lucky. Studadi kaj vojaĝadi. I'm lucky to study and to travel. Kia plezuro, what pleasure. Vi do estas kontenta. You now look happy. Jes, tre, yes, very. Bonvolu saluti paĉinjo kaj Ella. So you can just greet paĉinjo kaj Ella. This is paĉinjo, Ella, their names. Mi ofte pensas pri vi ĉiuj. I often think about you. Ĝis revido, see you later. Fartu bone, fartu bone, it look like maybe fartu bone is to get well. Ĝis revido, ĝis later, kaj ne forgesu telefoni, don't forget to call or to write to me times to time. So this is a summary, maybe with this text, maybe some of the grammar. I try to put them somewhere. So, but let me try to see if really you understood the meaning of with this text. So if you understand, it will be also easy for you to respond to these questions. So the first question is, kiu telefonas? Kiu telefonas? Who is calling? Kiu telefonas? Estas panjo, aŭ estas sinjorino Holmes, aŭ Raflo? Qui téléphone entre les deux? Who is calling between the two? Raflo or sinjorino Holmes? Kiu telefonas? Oh. Kiu? Sinjorino, sinjorino. Jes, estas sinjorino Holmes. Sinjorino Holmes. Sinjorino Holmes, kiu telefonas? De kie li telefonas? De kie li telefonas? De kie li telefonas? De kie? Kie is the place. From where is calling? Okay. De kie li telefonas? De kie li telefonas? De la? He is calling from his home. His home, yes. Li telefonas hejmen. Hejmen. En kiu lando li nun studas? In which language, in which country is now studying? In which country? En kiu lando li nun studas? Aha. Germany. Germanio, jes. Li studas en Germanio. Kial li studas eksterlande? Kial li studas eksterlande? Pourquoi il étudie à l'étranger? Kial li studas eksterlande? Ĉar? Aha. Kial li studas eksterlande? Ĉar li povas vojaĝi tra la mondo. Li studas eksterlande, ĉar li povas vojaĝi tra la mondo. Traveling all over the world. Yes, all over the world. Ĉu lia patrino havis novaĵoj pri li? Ĉu lia patrino havis novaĵo pri li? Est-ce que ça, did her mother has the news for him? Ĉu lia patrino havis novaĵo pri li? La patrino ne havas, she didn't have the She has money for the child, but the She didn't have any news. No, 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 no. News, yeah, yes. She didn't call, he didn't call or write to her. That's why the mother didn't have any news. So la patrino ne havas novaĵojn, ĉar li nek skribis nek telefonis. Kiam li studas, kiam li laboras? When he studies and when he is working. Kiam? He's working. Dum la mateno? He's teaching French in the afternoon and then work studying in the morning. Yes, in the morning he goes to school, and in the afternoon? School. He teaches French. Though I think from the question here you can see, as we, maybe our time, since the time is still wrapping, but we will come back to with this text in the future. I will just share with you the PPT so that you can study or you can read by yourself the text. And later, when we go next week, we also trying to respond these questions. So I will give you the text, and then I let you read and understand the text. When we meet again, we'll try to respond the question. So let me try to give you also some exercises which maybe are relating to the text. So the first exercise is sur la tablo estas glaso. On the table, there is a glass. Kiu metis glason sur la tablon? This is the question. Kiu metis glason sur la tablon? Who put the glass on the table? So the first one is antaŭ la tablo estas seĝo. So can you ask a question relating to antaŭ la tablo estas seĝo? Is there anyone who can just try? Kio estas antaŭ la tablo? Kio estas antaŭ la tablo? Kio? What is before the table? Kio estis antaŭ la tablo? Antaŭ la tablo estas seĝo. Kio estas sur la seĝo? Kio estas sur la seĝo? What is on the desk? What is on the desk? Sur la seĝo estas monujo. Sur la seĝo estas monujo. Monujo is pocket money. En la aŭto estas libro. Kio estas en la aŭto? Kio estas en la aŭto? What is in the vehicle? En la aŭto estas libro. En la aŭto estas libro. In the car there is book. A book. Kio estas sur la tablo? Sur la tablo estas skribilo. Skribilo. On the table there is a pencil or maybe a pen. Writing material, yes. Kio estas sur la seĝo? Sur la seĝo estas ŝuoj. Ŝuoj. Yes. Ŝuoj is shoes. Shoes. So you can see that here we only use kio, kio to ask because this is, we mean things. Kio, we are asking about things. But if we are about to ask about an individual, we could use kiu. That's why you see the first example is kiu metis, who put it, a glass on the table. But now, if you are asking about things, we are using kio. So, and I remember I taught you last time the demandaj vortoj. where we trying to explore the tabelo vortoj. We saw kio, kiu, kies, kiam, kion. So these the demandaj vortoj, which maybe we should trying to remind. Let me also take the second exercise. With the second exercise, let's see the example. Ĉu vi parolas germane? Do you speak German language? Ankoraŭ ne. Sed mi lernas la germanan lingvon de 2 monatoj. So you can see, this is the example. So we are to respond, we will take the same formula. We change where there is maybe Germany, we put this language. Okay. Let me try to solve. Let me solve the first question. Okay. Ĉu vi parolas? Ankoraŭ ne. L'exemple ici, vous allez remplacer le nom de la langue avec, en suivant l'exemple qu'on vient juste de vous donner. La première était, ĉu vi parolas germane? Est-ce que tu parles l'allemand? Ankoraŭ ne, sed mi lernas la germanan. Mais encore non, mais je suis en train d'étudier la langue allemande. Donc, vous remplacez la langue allemande par la langue qu'on vient juste de vous proposer. Ĉu vi parolas germane? Ĉu vi parolas ĉine? Ankoraŭ ne, sed mi lernas la ĉinan lingvon de 2 monatoj. Est-ce que vous avez suivi? Have you seen the example? Est-ce que je peux pas dire cette première question, ĉu vi parolas ĉine? Vu que j'ai pas la langue chinoise, je peux répondre ne, mi ne parolas ĉinon, sed mi lernas Esperanto. Ne, ne. On doit suivre l'exemple ici seulement. Ok. Si c'est espéranto, on va mettre l'espéranto. Mais si on n'a pas l'espéranto, we are going only to put the language which they have proposed here. So, okay, so let me go with the second. Ĉu via frato parolas angle? So, ankoraŭ ne, ankoraŭ ne, sed li lernas la anglan lingvon de 2 monatoj. Jes, tre bone. Jes, li, ĉar estas via frato. Ĉu via fratino parolas japane? Zainabu? Je réponds. Ĉu via fratino parolas japane? Alasan, Alasan. Okay, Zainabu. Question again. Ĉu via fratino parolas japane? Ne, fratino estas parolas japano. Zainabu, were you following us or you were not in the class? No, like, I am following, but then network. Yeah, because I've told you that you need to follow the rule. Ĉu via fratino parolas japane? Ankoraŭ ne, sed Ankoraŭ ne, sed Sara? Ankaŭ ne, sed ŝi lernas. Ŝi lernas? La ĉinaj. Ŝi lernas la? La ĉinaj lingvoj. Ŝi lernas la japanan. Mi diras, ke ne, ankaŭ ne, sed ŝi lernas la ĉinajn lingvojn. No, no. Ni ne parolas pri ĉina, ni estas ĉina, ni estas la temato. Nous sommes à la troisième question. Ĉu via fratino parolas japane? Ankoraŭ ne, sed ŝi lernas la japanan lingvon de 2 monatoj. Japanan. Via onklo parolas itale? Japane. Via onklo parolas itale? Ankoraŭ ne. Ankoraŭ ne. Sed li lernas la italan lingvon de 2 monatoj. Bone. Jes. Ĉu via filino parolas hispane? Kiu povas? Esperanto? Ĉu via filino parolas hispane? Ankoraŭ ne, sed li lernas la hispanan lingvon de 2 monatoj. Ĉu viaj geamikoj parolas ruse? Nun aŭskultas. Ankoraŭ ne, sed Esperanto? Ĉu viaj geamikoj parolas ruse? Ne. Estas iu, kiu nomiĝas, estas iu, kiu nomiĝas. Ankoraŭ ne, sed ili lernas la rusan lingvo de 2 monatoj. Bone, bone. Kio? Do ni devas sekvi la ekzemplo nur kaj la afero iĝos bone. Do la tria demando estas, ĉu vi havas tempon? Mi havas tiom da tempo, ke mi ne scias kion fari. Ĉu vi havas tempon? Mi havas tiom da tempo, ke mi ne scias kion fari. Ĉu vi havas geamikojn? Mi havas tiom da amikojn, ke mi ne scias kion fari. Est-ce que vous avez vu l'exemple? Mi havas tiom da geamikojn, ke mi ne scias kion fari. Ĉu vi havas pomojn en via ĝardeno? Ĉu vi havas pomon en via ĝardeno? Ĉu vi havas pomojn en via ĝardeno? Kiu povas respondi? Mi havas tiom da pomojn en mia ĝardeno, ke mi ne scias kion fari. Bone, do, ni faru rapide kun la komparo. Do estas la lasta punkto, kiun eble ni vidos. Do la komparo, kiel ĝia nomo sugestas, estas uzata por kompari du aferojn unu kun la alia. So the comparative, as its names indicates, is used to compare two things with each other. So ni havas kvar tipojn de komparojn. So we have four types of comparison. So we have comparison with egaleco, with equal. So this is the comparison with equal sign. So the first one is tiel kiel, tiel kiel. Donc nous avons la comparaison d'égalité. Yahya hocam, şey, evlenecek da. Evlendi mi, evlenecek mi? Evlenecek bu ay. 16. So the comparison of egaleco. So the first one, let me take an example. Ŝi estas tiel afabla kiel vi. She's nice. She's as nice as you. So this is the equal. Ŝi laboras tiel rapide kiel vi. She works as fast as you. So if you use tiel kiel, this shows that there is an egalation, an equal sign. So the second is the comparison with malsupereco, inequality. So where you want also to mean the inequality, where can say malpli ol. Doğru değil. Bir bakayım burada. So you can see we have a comparison with inequality. We say malpli ol. Malpli ol. Ŝi estas malpli bela ol vi. She's less pretty than you. You see that there is a inequality. Someone is higher than other. Ŝi laboras malpli bone ol vi. She will work less well than you. You can see that here, when someone is trying to compare, there is also other way of using. I can see there is a supereco. Supereco is the highest, and the malsupereco is the lastest. So someone might be higher, and another one might be in less position. So those who are in less position, I can use malsupereco. And those who are in higher position, I can see supereco. Supereco is pli ol. If I say vi estas pli longa ol li, you are more taller or long than him. Okay. We also have superlativo. The superlative is maybe the highest. If someone is saying this is the fastest in the world, the fastest, it means he doesn't have the comparison. He's the most beautiful. So the most, this is the superlative because you cannot have someone to compare. For example, I can say la plej bela muziko aŭ la plej bela knabino, the most beautiful lady. Li estas la plej bela el ĉiuj. He is the most beautiful than others. Ĝi estas la plej profunda lago en la mondo. It is the most deeper lake in the world. The most. You can see that the most is, this is the comparison, but it has a lot of highest degree. So, guys, with this comparison, I hope that we'll maybe try to recap maybe next week. We also go there and try to take some examples so that maybe we understand. If you are telling someone you are equal with this person, this is comparison. But if there is that someone is more than you, it means this is a superiority. And if someone is more than you, this is a superiority. If you are under him, this is also inferiority. With the inferiority, I can use malsupereco, and the superiority, I can use supereco, and the most I can use la plej. So this is maybe the end of the class today. I hope you read the text. And I think this one is going also to help us to understand how can we read, as we can keep learning grammar, but if you don't practice, if you don't read, if I don't hear very well how you pronounce, it can be also another challenge. So allow me to stop by here. And for those who send me the text, thank you so much. But I'm surprised to not see others interesting to send me the homework. It's okay. But for those who send the no, not with you this PPT so that you can read. Also, another part of exercise will also have time to exercise which you didn't finish. So, guys, I wish you the good night and also weekend, as tomorrow is a Sunday. We also, I give you time to take time to read and also make sure that also you make your research so that you can just get new vocabularies, new words. So thank you so much, guys. I really appreciate. See you next week. Thank you and bye-bye. Peace. Ĝis, so I will ask you guys to leave the room so that the record Esperanto. Esperanto, can you leave?